Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi menambah ilmu pengetahuan kita tentang Al-Quran dalam subjek tafsir Al-Quran, yang pada hari ini kita akan tafsirkan 2 ayat saja. Ayat 178 hingga ayat 179. Di bawah tajuk Qisas dan kehidupan. Qisas dan kehidupan. Apa makna qisas? Apa kaitannya qisas dengan kehidupan? Ini yang akan coba kita jelaskan pada pagi ini. Untuk mendapat keberkatan, Ustaz akan baca dulu ayatnya, kemudian terjemahkan dengan terjemahan harfiah. Baru setelah itu kita akan luaskan dengan terjemah maknawiyah atau tafsir ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-unsa bil-unsa. Faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Zalika takhfifum min rabbikum wa rahmah. Faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Demikian 2 ayat. Terjemahan harfiah dulu. Direct translation. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu qisas berkenaan dengan orang-orang yang dibunuh. Orang merdeka dengan orang merdeka, hamba dengan hamba, wanita dengan wanita.
Maka barang siapa yang mendapat suatu kemaafan atau pemaafan daripada saudaranya, hendaklah yang memaafkan mengikuti cara yang baik, dan hendaklah yang diberi maaf pula membayar diat atau pampasan kepada yang memberi maaf dengan cara yang baik pula. Yang demikian itu adalah suatu keringanan dari Tuhan kamu, dan suatu rahmat. Barang siapa yang melampau batas sesudah itu, maka baginya siksa yang pedih. Ayat berikutnya, dan dalam kisah itu ada jaminan kelangsungan hidup bagimu. Hai orang-orang yang berakal, supaya kamu bertakwa. Okey, sepintas lalu melalui terjemah harfiah, kita dah faham dah. Cuma terlalu global, ijmali, baru garis besarnya. Qisas diwajibkan. Bila terjadi pembunuhan, orang merdeka dengan orang merdeka, hamba dengan hamba, perempuan dengan perempuan. Kita masih kabur lagi apa maksud? Barang siapa yang membunuh mendapat kemaafan dari keluarga yang dibunuh. Hendaklah yang dimaafkan itu membayar diat dengan betul. Begitu juga orang yang memaafkan juga mesti penuhi ketentuan kemaafan. Jangan pula dah terima pampasan lalu dibunuh pula orang yang membunuh atau keluarga yang dibunuh. Kemaafan sehingga yang membunuh itu tidak dibunuh dengan membayar diat, itu adalah rahmat daripada Allah. Sesungguhnya di dalam kisah itu ada kehidupan bagi orang yang ada akal. Okey, ringkasnya macam itu. Tapi masih belum sempurna lagi. Kecuali dengan memahami tafsiran. Okey. Sekarang kita masuk pada tafsiran ayat. Kalau pada ayat terdahulu Allah menjelaskan tentang hakikat kebajikan, albir. Ia bukanlah pertengkaran tentang arah kiblat. Yahudi kata ke barat, Nasrani kata ke timur. Demikian juga pandangan musyrikin Makkah. Begitu juga pandangan munafikin zaman itu. Saling bertengkar. Allah kata kebaikan itu bukan terletak pada pertengkaran, perbalahan. Tetapi kebenaran itu sangat tergantung pada imanmu pada Allah dan rukun iman yang lain. Kamu berbuat baik pada kaum kerabat, anak yatim, orang musafir dan lain-lain. Dan kamu mesti mempunyai akhlak yang mulia. Itu telah kita jelaskan minggu lalu. Itu yang dimaksudkan dengan albir.
Nah, setelah menjelaskan itu semua tentang apa itu kebajikan, lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat tentang qisas. Di mana kesimpulannya qisas itu adalah kehidupan. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Okey. Sebentar lagi kita akan mendengar penjelasannya. Nah, sekarang kita mula tafsiran ayat. Karena ayat telah kita baca tadi, kita langsung saja kepada terjemahan. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu qisas berkenaan dengan orang yang dibunuh. Orang merdeka dengan orang merdeka, hamba sahaya dengan hamba sahaya, wanita dengan wanita. Okey, itu baru terjemah harfiah. Kita bahas dulu makna qisas. Qisas diambil dari perkataan al-qus. Al-qus, asal kata qisas, maknanya mengikuti jejaknya. Mengikuti jejaknya. Mengikuti perilakunya. Ringkasnya, A membunuh B, A membunuh B, lalu B mati, A juga mesti dibunuh. Itu maksudnya qisas. Kalau hukum lain dalam Islam, siapa mencuri potong tangan, siapa berzina direjam jika dia pernah kahwin, yang berzina belum pernah kahwin disebat 100 kali. Itu semua hukum hakam dalam Islam. Adapun qisas pula, siapa yang membunuh, cukup bukti, dia dibunuh. Perkataan qisas menurut bahasa dari al-qus. Al-qus maknanya mengikuti jejak. Kalau macam itu, dia buat, lalu dia juga mesti diperlakukan seperti itu. Dia membunuh, lalu dia dibunuh. Ini sama dengan maksud daripada firman Allah di dalam surat Al-Kahfi. Ketika Musa minta supaya muridnya mengeluarkan makanan tengah hari, atina ghada'ana. Ketika itu muridnya baru teringat. Tadi kita duduk di atas batu di tepi pantai. Percikan air mengena bekalan ikan kita yang sudah dimasak. Mungkin dibakar, mungkin digoreng. Disebabkan percikan air itu mengena ikan yang sudah mati itu, dia jadi hidup, meloncat-loncat, dia masuk balik ke dalam laut. Sebenarnya aku ingin memberitahu kepadamu peristiwa aneh itu, tetapi kamu, Tuan, waktu itu sedang rehat, saya tak mau ganggu. Lalu saya berazam untuk memberitahu setelah Tuan jaga. Tapi saya telah dilupakan oleh syaitan. Sekarang baru teringat. Okey. Lalu Nabi Musa kata, nah itu dia yang aku sedang cari. Lalu kedua-duanya pun U-turn, berpatah balik. Berpatah balik ini melalui jalan yang sama. Kalau tadi pergi meninggalkan batu,
Nah sekarang begitu teringat, ketika teringat menuju lagi ke tempat batu itu. Ini yang dimaksudkan dengan fartadda ala fartadda ala atharihi ma qasasa. Ada perkataan qasasa. Lalu kedua-duanya kembali mengikuti jejak mereka semula. Ada kata qasas. Dia bukan pergi ke jalan lain. Jalan yang sama. Begitu juga firman Allah. Wa qalat li ukhtihi qussiha. Dan berkatalah ibu Musa kepada saudaranya, saudara Musa yang perempuan, ikutilah dia. Semua kita tahu Musa dilahirkan di saat Firaun memerintahkan agar semua anak lelaki dari kalangan Bani Israel yang baru lahir bunuh. Sebab mereka nanti akan menggugat dan mengganggu kedudukan kekuasaanku. Dia akan ambil alih kuasa. Tapi dengan kuasa Allah, Allah suruh ibu Musa supaya menghanyutkan Musa, masukkan Musa dalam kotak, lalu dihanyutkan di sungai Nil. Lalu kotak yang berisi Musa itu, berisi baby yang bernama Musa itu, hanyut. Lalu ibu Musa suruh anak perempuannya, kakak Musa, Qussi maknanya ikuti kemana mengalirnya. Ikuti kemana hanyutnya kotak yang di dalamnya ada adikmu. Qussi. Sebagaimana kotak yang hanyut itu pergi, begitu pula lah kakaknya menuruti jalan yang sama. Yes, itu makna kisas menurut bahasa. Mengikuti jejak. Jadi al-qisas maknanya membalas pembunuhan dengan pembunuhan yang setimpal. Membalas pembunuhan dengan pembunuhan yang setimpal. Bila satu kaum membunuh orang merdeka, maka orang merdeka dari kaum yang membunuh itu pula mesti dibunuh. Kalau yang membunuh dari satu kaum itu budak, lalu budaknya pula mesti dibunuh. Kalau perempuan, perempuan pula. Nah, untuk lebih memantapkan pemahaman, Ustaz buat contoh satu lagi. Qisas sama dengan makna kisah. Kisah. Bahasa kita cerita. Story. Betul tak? Bila seseorang bercerita, dia mengulangi peristiwa yang dia tahu exactly macam yang dia tahu. Dia tidak tokok tambah. Adapun pendakwah-pendakwah qusas, itu bab lain. Yaitu orang yang pandai bercerita, cerita saja, tambah sini, tambah situ. Itu sebabnya dalam Islam sangat-sangat dilarang mendengar qusas. Oh, hukumnya ini, hukumnya ini, hukumnya ini. Satu dalil pun tak dibawa. Atau
mengatakan bahawa Nabi telah begini, lalu tidak disebut apa dalilnya. Kalau sebut dalil pun tak disebut derajat hadisnya. Itu qisas. Tolong jauhi jenis-jenis pendakwah seperti itu. Sebab dakwah mesti bil haq. Kita kuatkan dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul. Nah, itu bila kita, Ustaz tak tulis di sini. Dia ada kaitan dengan story, kisah. Sudah jadi bahasa kita. Bahasa Arabnya, qissah. Kita mengulangi apa yang kita pernah tahu pada zaman silam, exactly macam itu. Kita ulangi sama dengan apa yang kita sudah tahu dan sudah lihat. Okey. Sekarang kita teruskan. Menurut Syekh Muhammad As-Sabuni, bahawa pada zaman jahiliyah menjelang kedatangan Islam, jika terjadi suatu pembunuhan antara kabilah, maka kabilah yang kuat biasanya akan membalas pembunuhan secara zalim dan melampaui batas. Suku A, kabilah A membunuh kabilah B. Andai kata dua kabilah ini, A kabilah yang kuat, B kabilah yang lemah. Bila kabilah yang lemah ini membunuh kabilah yang kuat ini, satu orang, kabilah yang kuat akan bunuh beberapa orang. Itu yang berlaku. Kalau kabilah yang kuat ini dibunuh oleh kabilah B, seorang perempuan dari kabilah A, kabilah yang kuat, dia akan bunuh lelaki mereka. Ringkasnya, terjadilah kezaliman zaman itu. Sempena itulah maka turun ayat ini. Ya Ustaz, kira tak payah Ustaz baca, mengingat masa yang sangat terbatas. Dan Ustaz still ceramah hanya 1 jam. Ringkasnya macam itu. Terjadi tidak adil. Sempena itulah turun ayat ini. Bila yang membunuh itu laki-laki, pihak itu juga laki-lakinya yang dibunuh. Kalau yang bunuh perempuan, juga perempuan. Itu baru adil. Sebab Islam agama yang adil. Jadi berdasarkan ayat di atas, Allah menetapkan bahawa hukuman qisas hendaklah dilaksanakan berdasarkan ketentuan berikut. Seorang yang merdeka dibunuh jika ia membunuh orang yang merdeka pula. Hamba abdi dibunuh karena membunuh seorang hamba abdi pula. Wanita yang dibunuh dihukum bunuh. Maka wanita dari pihak yang membunuh juga mesti dibunuh. Cuma timbul pertanyaan, macam mana jika yang terjadi itu tidak seimbang? Laki-laki membunuh wanita atau wanita membunuh lelaki. Ayah membunuh anak. Orang Islam membunuh orang kafir. Betul tak? Di sini ada kelainan. Takkan tak dibunuh pula orang yang tidak membunuh. Tidak seimbang. Tetapi bagaimana hukumnya jika terjadi hal-hal seperti berikut? Jika seorang yang membunuh, seorang yang merdeka membunuh hamba abdi. Muslim membunuh orang kafir. Jika beberapa orang berpakat membunuh satu orang, apakah yang perlu dibunuh semua mereka? Itu bermakna tidak satu sama satu. Nah, bagaimana andai kata si ayah pula membunuh anak?
Nah, di sini perlunya kita belajar ilmu fiqh. Fuqaha berpendapat. Nah, ini ulama fiqh berpendapat dalam hal ini. Pertama, apakah seorang yang merdeka dibunuh karena dia telah membunuh seorang hamba abdi? Yang membunuh ini orang merdeka. Zaman dulu kan ada orang merdeka, ada hamba abdi. Hamba abdi ini macam barangan, boleh dijual beli. Hamba abdi pemilik tuannya. Dia macam barangan yang boleh dijual beli. Sekarang orang merdeka membunuh hamba. Dalam hal ini ada perbezaan pendapat. Majoriti ulama fiqh, jumhurul ulama, seperti Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Tiga ini, Maliki, Syafi'i, Hambali, ini yang jumhur, majoriti, beza dengan pendapat Hanafi, yang satu mazhab saja. Kata jumhur, seorang yang merdeka tidak dibunuh karena telah membunuh seorang hamba abdi. Demikian juga Muslim tidak dibunuh karena telah membunuh orang-orang kafir zimmi. Kafir zimmi ya, kafir harbi boleh dalam peperangan. Kafir zimmi, mereka yang hidup sama-sama dalam satu negara secara aman, damai. Jumhur kata, Muslim yang membunuh kafir itu jangan dibunuh. Begitu juga seorang merdeka yang membunuh hamba abdi, jangan dia dibunuh. Ustaz hanya nukilkan pandangan ulama fiqh. Pendapat Imam Abu Hanifah pula, seorang merdeka dibunuh jika dia membunuh walaupun seorang hamba abdi. Demikian juga Muslim hendaklah dibunuh kalau dia memilih atau membunuh orang kafir zimmi. Jadi pandangan Imam Abu Hanifah nampak sangat berbeza dengan jumhur. Ustaz bawakan dalil-dalil di sini. Apa dalil jumhur? Kata jumhur, majoriti, bila orang merdeka membunuh hamba, orang merdeka itu jangan dibunuh. Sebab dalam ayat tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyebut persamaan ketika melaksanakan qisas. Jadi yang dibunuh itu jika ada persamaan. Orang merdeka dia dibunuh karena dia membunuh orang merdeka. Hamba abdi dibunuh karena dia membunuh hamba abdi. Itu mereka punya dalil. Lalu mereka berkesimpulan, karena ayat itu menyebut persamaan, maka tidak ada qisas jika tidak ada persamaan. Okey. Ustaz harap kita sedang belajar hukum hakam Allah yang terdapat dalam Al-Quran. Tentang dia sekarang berlaku atau tidak berlaku, itu persoalan lain. Kalau di Arab Saudi masih lagi berlaku hukum hudud, potong tangan bila mencuri, dibunuh bila dia didapati membunuh. Ustaz ketika berada di Arab Saudi antara tahun 72 hingga 80 sempat menyaksikan 2-3 kali habis salat Jumaat diisytiharkan bahwa hari ini kita akan mengadakan qisas.
dipancung. Itu berlaku di sana sampai hari ini. Yang kedua, dalil jumhur hadis Nabi dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Apa kata Nabi? Muslim tidak dibunuh jika dia membunuh orang kafir. Hadis riwayat Imam Bukhari. Yang ketiga, ma'qul atau logiknya. Hamba abdi sama dengan barangan yang boleh dijual beli. Sedangkan orang kafir pula dalam Quran disebut oleh Allah bagaikan binatang. Allah berfirman dalam surat Al-Anfal 55, sesungguhnya binatang yang paling buruk di sisi Allah ialah orang-orang kafir karena mereka tidak beriman. Mengapa mesti dibunuh orang Islam bila dia membunuh orang kafir? No. Orang merdeka tidak dibunuh apabila dia membunuh hamba abdi. Orang Islam tidak dibunuh bila dia membunuh orang kafir dengan dalil-dalil tadi. Okey, kita lihat pula dalil Imam Abu Hanifah. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan qisas terhadap pembunuh pada permulaan ayat 178. Cuma kata Imam Abu Hanifah, turunnya ayat itu adalah berkait rapat dengan kezaliman yang berlaku di zaman jahiliyah. Bukan bermakna mesti sama. Yes, itu cara penafsiran Imam Abu Hanifah. Walau bagaimana hamba itu kan juga manusia, walau bagaimana orang kafir itu kan juga manusia, hukum tetap dilaksanakan, kata Abu Hanifah. Ditambah pula hadis yang lain, riwayat An-Nasa'i dan Abu Dawud. Ini tertera dalam kitab tafsir Al-Qurtubi. Apa kata Nabi? Siapa yang membunuh hamba abdinya, maka kami akan membunuhnya. Siapa yang membunuh hamba abdinya, iaitu tuannya, majikannya, membunuh hambanya, Nabi kata, kami akan bunuh tuannya itu. Juga ada dalil. Nah, yang ketiga, hujjah Imam Abu Hanifah. Ijma' ulama bahwa tangan Muslim dipotong jika ia mencuri harta orang kafir zimmi. Ahmad mencuri harta milik asing, harta milik Sami. Itu juga tangan Muslim yang mencuri perlu dipotong. Oleh itu Muslim hendaklah dibunuh kalau ia membunuh orang-orang kafir zimmi, karena pengharaman darah membunuh ini itu adalah lebih tinggi derajatnya daripada pengharaman harta. Nampak mereka ada hujah masing-masing. Sekarang tarjih. Mana yang lebih kuat, Pak Ustaz? Oh, itu namanya tarjih. Mana pendapat yang lebih kuat? Pendapat Imam Abu Hanifah adalah lebih kuat dalam hal orang yang merdeka dibunuh qisas jika ia membunuh hamba abdi. Sebab Islam menyamakan darah orang merdeka dengan darah hamba abdi. Sebab Nabi tadi bersabda, jika seorang majikan membunuh hambanya, kami akan bunuh majikan itu. Yang kedua, itu apabila yang membunuh itu sama-sama Muslim.
yang membunuh itu walaupun dia merdeka dan yang dibunuh itu hamba, dia tetap dibunuh. Itu lebih kuat dengan alasan tadi. Yang kedua, adapun jika Muslim membunuh kafir zimmi. Kafir zimmi maknanya kita dengan orang kafir tidak berkelahi, duduk secara aman, sebagaimana kita duduk di Malaysia. Bagi Ustaz cenderung kepada kita dengan orang kafir Chinese ke India itu kafir zimmi. Jangan saling bunuh-membunuh. Walaupun ada segelintir yang berpendapat mereka adalah kafir harbi, tapi itu tidak kokoh. Adapun jika Muslim membunuh kafir zimmi, maka dalam hal ini pendapat jumhur adalah lebih kuat. Pandangan Imam Abu Hanifah lebih kuat bila orang merdeka membunuh hamba abdi. Orang merdeka itu juga perlu dibunuh. Nah, dalam hal ini pendapat Imam Abu Hanifah lebih kuat. Tapi dalam hal Muslim membunuh orang kafir, pendapat jumhur, Muslim tersebut jangan dibunuh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Muslim tidak dibunuh qisas jika dia membunuh kafir. Hadis riwayat Imam Bukhari. Kuat. Muslim jangan dibunuh kalau dia telah membunuh orang kafir. Ini sebagaimana kata Imam Ibnu Katsir. Ini disebut oleh Imam Ibnu Katsir. Tidak ada satupun hadis sahih dan takwil yang menyalahi atau menentang hadis ini. Muslim membunuh orang kafir jangan dihukum qisas. Okey. Sekarang timbul pertanyaan. Pertanyaan berikutnya. Selesai masalah orang merdeka membunuh orang hamba abdi, Muslim membunuh orang kafir, selesai. Sekarang pertanyaan, macam mana jika si ayah membunuh si anak dalam pandangan Islam? Memanglah semua kita kata sangat tidak patut. Tapi dalam konteks qisas, apakah ayahnya juga mesti dibunuh? Lagi-lagi ada pendapat dua. Satu jumhur dan satu pula pendapat Imam Malik saja. Bila disebut jumhur, Imam Abu Hanifah bersama jumhur. Selain Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Imam Malik saja yang berbeza. Pendapat jumhur, majority, ya, tidak dibunuh qisas jika dia membunuh anaknya. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah tidak dibunuh jika dia membunuh anaknya. Ini boleh kita lihat di dalam kitab tafsir ayat Al-Ahkam oleh Ibnu Arabi. Tidak dibunuh. Pendapat Imam Malik pula, ayah hendaklah diqisas, maknanya dibunuh jika dia membunuh anaknya dengan sengaja. Cuma Imam Malik menambah syaratnya jika si ayah dengan sengaja membunuh anaknya, seperti dipancungnya, seperti digantungnya. Tapi lain halnya bila ayah reverse, tak perasan anaknya sedang bermain-main di belakang, lalu tergilis langsung mati. Itu maknanya tak sengaja. Tak boleh diqisas. Yang sengaja ni
disembelih. Sebagaimana kita pernah dengar beberapa kisah kejam ayah menyembelih anak. Okey. Itu tentang ayah dengan anak. Adakah orang ramai dibunuh semuanya jika mereka beramai-ramai membunuh seseorang? Di sini ada dua pendapat lagi, jumhur dan mazhab Zahiriyah. Zahiriyah ini yaitu mereka mengambil dalil secara zahir saja. Nah, dalam hal ini kata majority, kalau 10 orang ini didapati sepakat membunuh satu orang, 10-10-nya dibunuh. Jamaah dibunuh semuanya jika membunuh seseorang. Nanti kita tengok dia punya dalil. Pendapat Daud Az-Zahiri, mazhab Zahiriyah, jemaah tidak dibunuh jika membunuh seseorang. Cuba kita ambil dalil jumhur. Pertama sekali, hikmah disyariatkan qisas adalah untuk menjamin kelangsungan hidup. Kalau 10 orang itu tidak dibunuh, akhirnya semua orang pakat-pakat, 3 orang ke 5 orang bunuh 1 orang. Sebab mereka tahu mereka tak akan dibunuh. Sedangkan Islam datang untuk menjamin kelangsungan hidup manusia. Maka bunuh, mengapa bunuh suka-suka hati? Tu dia. Oleh sebab itu, bila 10 orang mesti dibunuh. Yang kedua, tujuan qisas ialah membunuh siapa yang melakukan pembunuhan. Tujuan qisas hendaklah membunuh orang yang membunuh, tak kira berapa ramai orangnya. Itu tujuan. Tanpa mengira pertimbangan orang-orang Arab jahiliyah. Islam ingin menghentikan kezaliman tersebut. Yang ketiga, ini dalil jumhur. Rasulullah bersabda, sekiranya penduduk langit dan penduduk bumi bersama-sama membunuh seorang mukmin, niscaya Allah akan memasukkan mereka semuanya ke dalam neraka. Nah, ancamannya neraka. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Apa kesimpulan hadis ini? Jika di akhirat mereka disiksa bersama-sama dalam neraka, bersama-sama, maka di dunia mereka juga wajib merasakan azab bersama-sama. 10 orang berpakat, 10 orang itu mesti dibunuh. Ustaz kira kita sudah mula memahami. Adapun Daud Az-Zahiri, alasannya ayat 178 menyebut persamaan. Merdeka dengan merdeka, hamba dengan hamba, perempuan dengan perempuan. Kalau tidak ada persamaan, maknanya tidak ada hukuman. Ya, pandangannya macam itu saja. Sudah tentu pandangan itu tidak kuat. Oleh itu, jika beberapa orang dibunuh karena membunuh seseorang, maka itu bercanggah dengan ayat tersebut. Okey. Nah, sekarang kita ingin jelaskan ayat yang kedua. Rupanya ada ketikanya orang yang membunuh itu tidak dibunuh jika keluarga yang dibunuh memaafkan. Namun demikian, bukan hanya kemaafan hanya daripada dibunuh, tetapi orang yang dimaafkan mesti membayar diat atau pampasan atau ganti rugi dalam jumlah sekian.
faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ustaz terjemahkan saja. Maka siapa yang mendapat suatu kemaafan daripada saudaranya, saudara yang dibunuh, dia ada abang, dia ada adik, dia ada ibu bapa, yang membunuh dimaafkan. Hendaklah yang memaafkan mengikuti dengan cara yang baik, dan hendaklah yang diberi maaf juga membayar diat kepada yang memberi maaf dengan cara yang baik pula. Nah, apa maksudnya? Kedua-duanya dituntut supaya berbuat baik. Yang demikian itu adalah suatu keringanan dari Tuhan dan suatu rahmat. Siapa yang melampaui batas sesudah itu, maka baginya siksa yang sangat pedih. Karena bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa dah baca pagi tadi, Ustaz juga dah baca. Izinkan Ustaz menjelaskan dengan bebas. Orang yang telah diberi kemaafan, suku A membunuh suku B, atau keluarga A membunuh salah seorang keluarga B. Cukup saksinya. Hukuman awalnya keluarga A, Ustaz ulang, keluarga A membunuh keluarga B, salah seorang. Keluarga B ada hak untuk menuntut bela agar keluarga A juga dibunuh. Atau yang membunuh dari keluarga A ini dibunuh. Yang membunuh itu dibunuh. Keluarga B layak menuntut. Dalam Islam. Tetapi rupanya keluarga B yang telah dibunuh saudaranya lebih memilih untuk memaafkan. Dari keluarga A yang membunuh keluarganya, memaafkan. Tetapi keluarga A yang mendapat kemaafan mesti bayar diat, pampasan, ganti rugi dalam jumlah sekian. Itu boleh kita lihat di dalam ilmu fiqh. Cuma ayat mengatakan sama ada yang memberi kemaafan B, ya, yang dibunuh, mesti berbuat baik. Keluarga A yang mendapat kemaafan, ini yang memberi kemaafan B, yang mendapat kemaafan juga hendaklah berbuat baik. Ustaz dahulukan keluarga A. Setelah diberi kemaafan, jangan pula diat atau pampasan delay, tunda, buat hela. Tak boleh. Itu maknanya dia tidak berbuat baik. Dia mesti bayar segera. Walaupun dengan cara berhutang. Walaupun dengan menggadai harta. Dia mesti berbuat baik. Karena telah menerima kebaikan dari B. Nah, B andai kata telah mendapat pampasan ganti rugi, juga mesti berbuat baik. Jangan setelah pampasan diterima, lalu dendamnya masih lagi membara, akhirnya dia senyap-senyap. Mungkin melalui tukang pukul, menyewa
orang tertentu untuk membunuh orang yang membunuh saudaranya tadi dari keluarga B. Ini maknanya dia tidak berbuat baik. Sudah terima pampasan, dia bunuhnya pula pihak A. Itu maksudnya. Pihak yang mendapat kemaafan mesti berbuat baik, iaitu bayar segera pampasan. Dan pihak yang menerima pampasan tak boleh secara sembunyi-sembunyi dari belakang gunakan duit tersebut upah tukang bunuh untuk membunuh A yang membunuh keluarganya tadi. Ingat, adanya kemaafan ini sebagai solusi alternatif. A tidak dibunuh, ini adalah sebagai tanda rahmat Allah Azza wa Jalla. Okey. Itu maksudnya. Penjelasan di bawah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut. Ini ayat yang terakhir. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dan dalam kisas itu ada jaminan kelangsungan hidup bagimu. Ini yang menjadi topik. Kisas dan kehidupan. Rupanya faedah adanya hukum kisas yang datang daripada Allah, antara lain hikmah dan rahasianya, supaya kita boleh hidup aman, tidak boleh saling bunuh-membunuh. Itu yang dimaksudkan dengan kisas dan kehidupan. Karena di dalam kisas itu membuat orang menjadi takut untuk membunuh orang lain. Bila ada rasa takut membunuh orang lain, akan hiduplah orang lain dengan sempurna, dengan selamat. Hai orang-orang yang berakal. Nah ini, hanya orang berakal saja yang dapat ambil pengajaran ini. Supaya kamu bertakwa. Itu sebabnya Ustaz cenderung pada pendapat salah seorang ulama. Hukuman dalam Islam sebenarnya bukanlah nak menghukum sangat. Bukan. Hukum dalam Islam tujuannya hanya untuk menakuti. Karena takut dipotong tangan, lalu tidak mencuri. Karena takut direjam sampai mati, lalu tak berzina. Karena takut dikisas, dipotong balik atau dibunuh, lalu kita tak akan membunuh orang lain. Yes, itu maksudnya. Bukanlah tidak membunuh sangat sebenarnya. Atau tidak memotong tangan sebenarnya. Tujuan utama hukum hakam dalam Islam adalah untuk menakuti. Jangan buat itu. Termasuk kisas adalah kehidupan. Fil qisasi hayatun. Bagimu, kisas itu adalah kehidupan. Maksudnya di dalam syariat kisas, terdapat jaminan kelangsungan hidup jika umat manusia, kelangsungan hidup umat manusia, dan melindungi manusia daripada saling bermusuhan yang boleh membawa kepada pembunuhan. Sebab jika manusia tahu bahwa si pembunuh akan dihukum bunuh, maka sekurang-kurangnya perasaan tersebut akan menghalang dia daripada membunuh. Yes, itu dia. Adapun di sini dikhususkan ulil albab. Pengajaran seperti itu hanya dapat diambil oleh orang yang berfikiran waras, berakal saja. Apa sebab? Karena hanya orang-orang yang berakal dan mahu berfikir saja yang menyadari betapa tingginya nilai kehidupan dan betapa mendalam hikmah di balik syariat kisas tersebut. Ini gunanya kita belajar. Dan menghayati di balik sesuatu syariat akan membawa kita kepada sifat takwa. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu jadi orang yang bertakwa. Sebab takwa maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Nah, hadirin dan hadirat.
Demikian tafsiran kita terhadap dua ayat tadi di bawah topik qisas dan kehidupan. Mudah-mudahan ada manfaat. Paling kurang membuat kita takut untuk membunuh orang lain. Berikut ini ada dua. Satu pengumuman, bukan pengumuman cuti, jangan bimbang. Yang kedua menjawab soalan, satu saja. Pengumuman dulu. Nanti malam ada forum santai yang dibuat oleh Gasma, pemuda Gasma. Ahli panelnya Ustaz dan Datuk Dr. Johari Mat. Di bawah tajuk Tauhidul Ummah, kesatuan umat, perpaduan umat. Topik ini sengaja kita ambil mengingat hari demi hari perbalahan terus berlaku antara umat Islam. Sila ikuti jam 9 hingga jam 11 nanti malam melalui Zoom. Kita sudah war-warkan melalui grup. Okey, itu satu. InsyaAllah bermanfaat. Kalau tidak ada masa, mungkin boleh dengar YouTube-nya. Yang kedua, soalan. Ustaz dapat soalan pagi tadi dari seseorang, Pak Ustaz. Mohon maaf Pak Ustaz kalau Uday free. Sila respon. Salat sunat 4 rakaat selepas salat Isyak. Salat sunat habis Isyak ba'diyah biasanya 2 rakaat. Boleh. Tapi ada ustaz yang mengatakan juga boleh 4 rakaat. Cuma ditambahnya pahalanya sama dengan kita salat di malam Lailatul Qadar. Sahihkah hadis tersebut? Dan apa kedudukan hadis tersebut, Pak Uday? Jazakallah khair. Hadirin dan hadirat. Sesuatu amalan itu kadang-kadang sahih riwayatnya. Tapi bila berkaitan dengan fadilat, dia tidak sahih. Sebagaimana baru-baru ini Ustaz ditanya, bagaimana Ustaz kedudukan zikir La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin? Siapa yang membaca itu sekian kali dia dapat pengampunan dosa begini. Ustaz cari dan Ustaz dapat kesimpulannya. Zikir itu sahih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Tetapi fadilatnya dhaif. Sebagai contoh, silakan berzikir itu, bagus zikirnya. Tapi jangan percaya tentang fadilatnya. Sebab tentang fadilat itu, kata ulama hadis, pakar hadis, lemah. Contoh yang kedua, habis salat maghrib dan habis salat subuh, digalakkan setelah salam istighfar 3 kali, lalu diikuti dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Dia akan mendapat ganjaran begini, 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 tapi dengan syarat. Cara duduknya hendaklah tetap, jangan berganja, jangan dirubah. Kalau duduk tawarruk, duduk tahiyat akhir, atau duduk iftirash, setengah-setengah orang, kalau salat 2 rakaat, selain salat sunat, salat subuh juga dia akan duduk macam duduk tahiyat awal. Ada pandangan itu. Dan ada pula tawarruk seperti berselimpuh. Sebagaimana duduknya pada tahiyat akhir lalu dia salam, membaca 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamd hingga akhir. Ganjarannya sangat bagus. Tapi dengan syarat kakinya tidak boleh berubah. Kecuali sampai selesai zikir tersebut yang ke-10 baru boleh bersila atau merubah duduknya ke depan sedikit, ke belakang sedikit, ke kiri, ke kanan. Okey. Ustaz sudah cari. Amalan tersebut membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir untuk salat subuh dan salat maghrib sahih. Tetapi tambahan kaki tidak boleh dirubah itu dhaif. Tidak kuat. Apalagi setengah orang dia perlu merubah cara duduknya karena dia ada gout, karena dia ada artritis. Sendi-sendi itu sakit kalau terus menerus. Kalau 10 kali membaca itu lama juga. Berita gembira, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ada gout, yang ada artritis, duduk itu boleh dirubah. Bacaan terus, walaupun sudah merubah keadaan duduk kita. Nah, berbalik kepada apa yang ditanya. Abdullah ibnu Abbas, yang ibu saudaranya, antinya Maimunah, isteri Rasul, pernah melihat Rasul selesai salat Isya di masjid, balik ke rumah Maimunah, makciknya, dan Ibnu Abbas ada di rumah makciknya. Beliau lihat Rasulullah buat salat sunat sesudah Isya 4 rakaat. Kadang-kadang Nabi buat 2, kadang-kadang Nabi buat 4. Dan ini sahih. Hanya saja kata ulama hadis tentang fadilat salat 4 rakaat habis Isya itu sama dengan salat di malam Lailatul Qadar, itu dhaif. Begitu kata ulama hadis. Bacaan boleh sama ada setelah salat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, sama ada la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin boleh. Begitu juga salat 4 rakaat, sahih semuanya. Tapi bila bercakap tentang fadilat atau kelebihan, semuanya dhaif. Sungguh tepat kata Imam Ibnu Katsir. Hadis yang paling banyak dipalsukan adalah hadis-hadis yang berkaitan tentang fadilat. Itu sebabnya berhati-hati kita. Buat sajalah. Kalau amalan itu sahih, tentang fadilat serahkan pada Allah Azza wa Jalla. Allah telah berjanji, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara." Siapa buat amal baik walau kecil macam manapun, asalkan ada suruhan dari Nabi,
dia akan lihat ganjarannya. Siapa yang buat kejahatan walaupun kecil, dia juga akan lihat nanti balasannya di akhirat. Itu jawaban Ustaz untuk pagi ini. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini, pada umumnya, anak-anak kami, cucu-cucu kami dah mula bersekolah menurut giliran masing-masing. Ada semacam kebimbangan juga dalam hati kami sebagai orang tua akan keselamatan anak-anak dan cucu-cucu kami. Maklumlah mereka akan bergaul dengan kawan-kawan mereka. Tolong ya Allah, lindungilah kami, anak-anak kami, cucu-cucu cicit kami daripada dilanda oleh jangkitan penyakit COVID-19 dan penyakit-penyakit yang lain. Sebab tidak ada yang dapat menyelamatkan kami, anak-anak dan cucu-cucu kami, kecuali hanya Engkau. Ya Allah, kami ingin berdoa sebagaimana doa yang diajar oleh Nabi kepada seorang sahabat, yaitu Abbas, agar selamat dan diampuni segala dosa zahir dan batin. Kami juga memohon dengan permohonan yang sama. Allahumma ufir lana wa auladina wa walidina wa ahfadina wa zurriyatina wa aqribaina maghfiratan zahiratan wa batina la tughadiru dzamban. Allahumma ihfazna fi auladina wa zurriyatina wa ahfadina wa aqribaina. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa anak-anak, cucu cicit kami, saudara mara kami, kaum kerabat kami, dengan keampunan yang zahir dan batin, yang tidak meninggalkan satu dosa pun, berkat ampunan daripada-Mu. Dan peliharalah kami dan peliharalah anak-anak, cucu cicit kami, zuriat kami, kaum kerabat kami, daripada segala perkara-perkara yang tidak diinginkan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.